Dan kamoe na pernah sijak daerah Aceh Timu kan, ngon meulintèe Abu. Ya. Na kamoe peuduek cit acara silaturahmi watèe nyan malam nyan bak masjid. Ka tuwoe lom masjid bak daerah Peudawa, meunyo hana salah. Jadi masyarakat göt diteurimong. Ya. Karena nyang tapeugah lam gampông nyan kon nyang kon-kon, tapeugah huköm lam gampông. Maka jih lôn meunyoe na karu-karu lam gampông umpama jih, dilet umpama jih awak-awak ratéb, lôn khém sagai. Berarti nyan hanjeuet tapeusalah saboh pihak. Meunyoe tapeusalah, tapeusalah bandua ju. Meunyoe hana tapeusalah, hana tapeusalah bandua. Karena ubé-ubé nyang ka geupeujak lé Abuya nyoe lôn kalon, ci neukalon, Bang, kan? Nyo. Meunyoe di luar Aceh nyan, rata-rata teumpat diteurimong, kon awaknyan hana paham. Teutapi panitia di dalam geupeugöt acara nyan gét, lôn teujeuet jaminan. Meunyoe lôn peugöt acara di gampông umpama jih, di gampông Nyo, nyo. Nyo. Insya Allah pasti akan diterimong dan hana karu. Pakon? Karena yang kita ajarkan itu akhlak. Dan kamoe na pernah sijak daerah Aceh Timu kan, ngon meulintèe Abu. Ya. Na kamoe peuduek cit acara silaturahmi watèe nyan malam nyan bak masjid. Ka tuwoe lom masjid bak daerah Peudawa, meunyo hana salah. Jadi masyarakat göt diteurimong. Ya. Karena nyang tapeugah lam gampông nyan kon nyang kon-kon, tapeugah huköm lam gampông. Maka jih lôn meunyoe na karu-karu lam gampông umpama jih, dilet umpama jih awak-awak ratéb, lôn khém sagai. Berarti nyan hanjeuet tapeusalah saboh pihak. Meunyoe tapeusalah, tapeusalah bandua ju. Meunyoe hana tapeusalah, hana tapeusalah bandua. Karena ubé-ubé nyang ka geupeujak lé Abuya nyoe lôn kalon, ci neukalon, Bang, kan? Nyo. Meunyoe di luar Aceh nyan, rata-rata teumpat diteurimong, kon awaknyan hana paham. Teutapi panitia di dalam geupeugöt acara nyan gét, lôn teujeuet jaminan. Meunyoe lôn peugöt acara di gampông umpama jih, di gampông Nyo, nyo. Nyo. Insya Allah pasti akan diterimong dan hana karu. Pakon? Karena yang kita ajarkan itu akhlak. Walaupun Ya, betul. Abuya yang diajarkan oleh Abuya itu akhlak. Jinoe kon ileumèe kureueng. Ha, nyo. Jinoe di Aceh kon ileumèe. Kurang. Kon, Kak. Jeuet, jeuet. Kon, Kak, meunoe, Kak, kadang meunoe, hai. Miseu sagoe kamoe darah bulu inoe kadang dia, kadang meunoe, kadang salah meuratéb kadang. Bang Ibrahim. Bang Ibrahim. Ya, Wan. Wan, Wan. Jadi lagèe nyoe, kamoe inoe Meulaboh meuteurimong mandum inoe ajar. Abuya. Abuya. Dari Meulaboh, Aceh Selatan inoe. Ngon Meulaboh ka sama. Ka peucaya ajaran Abuya dan le pondok-pondok inoe. Jadi lagèe nyoe, ureueng nyang menganggap ajaran nyan sesat, ureueng nyan hana paham jih. Hana ileumèe Allah nyang sesat. Untuk menuju bak Allah nyoe han sesat nyoe. Apalagi nyang bina nyoe ulama. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, hana nyang sesat nyoe bagi nyang untuk menuju bak Allah nyoe han sesat. Hana kan sesat nyoe. Han peusesat lé Allah. Nyang mita jalan Allah, nyang mita jalan untuk menuju Allah, han peusesat lé Allah. Ya, betul. Ha. Meunoe, oh, ni. Han peusesat lé Allah, ureueng menuju jalan Allah. Nyoe meunan gurèe. Ureueng leubeh. Betul, betul. Betul, betul, Bang. Betul. Meunoe gurèe hon ku Junet, Kumuya, ya, meunoe. Hai kamoe ka ureueng awam, maka jih lôn berarti lôn tanyong, pakon sampai lagèe nyan jinoe basa kamoe kon meunan. Betul, betul. Jadi, insya Allah kan, ke depan jih, lôn yakin ke depan jih, insya Allah akan diterima dengan baik di seluruh masyarakat. Insya Allah, meunyoe geutem deungoe kan, Pasti paham dan pasti akan geuteurimong. Karena lôn sendiri kan, lôn sendiri baroe na cit lôn jak khutbah. Lam gampông nyan na ureuëng ramé nyang galak tapi keupada MMPDD. Na cit nyang hana galak. Meunyoe lôn nyoe sesat, teuntée rukon khutbah nyang lôn baca nyan cit ka peue hana sah kheun. Jadi lôn, meunyoe na nyang peugah sesat, lôn khe mantong meureude. Karena insya Allah meunyoe ureuëng nyan ka meurumpok deungon Abuya, ka geujelaskan umpama jih pengajian Abuya, pasti paham. Lagée contoh, Rimueng Aswaja, Kiai Idris Ramli pernah ban-ban nyoe bertemu dengan Abuya di Padang. Nyan hana dipublikasikan, khusus ureuëng nyan meurumpok deungon Abuya. Meunoe gurée bacut kan, hai bak lôn, oh, ni, bak masuk geuyue tanyong lé ureuëng nyoe bacut kan, hai bak komentar ataupun geuchat lôn pribadi kan. Jadi kan hai sahabat nan live ngon droe kan. Jadi meunoe. Hai meunyoe tingkat lagée Abuya Amran ya tengok dak hai tapahami kan. Hai belum tu lagée ureuëng awam kan. Lagée kamoe ureuëng awam kan. Jadi meusti seandai jih meunyoe droe seumeubeuet Teungku sampaikan droe seumeubeuet jadi ilée berarti bèk ilée neuseumeubeuet berarti tauhid. Otomatis neuseumeubeuet ilée geupeugah fikah. Hai kamoe keurumpom cit kamoe na. Yo. Jadi watée droe nasihat. Ha, kiban? Jadi dalam lôn seumeubeuet, bang kan, dalam majlis taklim, lôn nyang pertama lôn seumeubeuet lôn mé lé fikih. Ya, oh, nyan ka mantap that. Hai kamoe Karena fikih itu kan mengajar kita untuk cara beribadah. Lalu wajib juga kita mengajarkan ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu ibadah yang telah kita lakukan untuk siapa kita persembah. Ya. Lalu diajarkan ilmu tasawuf mengenai penyakit-penyakit hati. Amal yang telah kita lakukan dengan metoda ilmu fikih, lalu kita persembahkan untuk Allah, bagaimana amalan pahala tersebut bèk gadôh. Kiban cara nyoe dengan ilmu tasawuf. Karena meunyoe hana ilmu tasawuf, pahala akan gadôh daripada amalan geutanyoe. Ibarat lagée lampôh hana pageue. Jadi, malhée boh ileumèe nyan wajéb geutanyoe ketahui dan geutanyoe hanjeuet identik kepada satu ilmu. Betul, Teungku. Hanjeuet kepada ilmu fikih mantong, karena lhée boh ileumèe wajéb geutanyoe pelajari. Maka jeuet neudeungoe live lôn di dalam majlis-majlis, tetap lhée boh ileumèe lôn sampaikan. Oh, jroh that Teungku hai. Nyan lagée lôn cit keurumpom kamoe ka. Betul, betul. Hai ureuëng awam kan, hai ureuëng awam, ureuëng keudroe. Hai ureuëng jak beuet gampông. Nyang keu nyan, Bang, jadi kan, ureuëng awam nyoe kheueh jinoe nyang harus geutanyoe peduli leubeh mendalam lom, supaya ureuëng awam nyoe bèk kekal di dalam sifat awam sabe. Nyoe, nyan ka nyoe. Meunyoe tapeugah awam kan, geutanyoe sendiri ureuëng awam cit. Ha. Karena le that dalam kitab pengertian-pengertian awam. Jadi awam, ah? Le that, ha, pengertian awam. Orang yang belum mengenal Allah, itu awam mantong geukheun. Geutanyoe hana taturi lom Allah. Hana taturi lom. Ha, maka mantong awam cit. Ha. Nyan, lé Teungku Aceh beutôi gurée, kiban geukheun lé Teungku Aceh ban. Jameun nyoe hanjeuet takheun awam lé gurée, seb jai ka dayah dan gurée. Ha. Betul. Betul, betul. Betul. Maka, meunyoe meunurot lôn, Bang, kan, Ya. terus geutanyoe mengkaji ilmu fikih dan ilmu tauhid dan ilmu tasawuf dan berzikir. Ya. Jeuet neudeungoe, Bang, kan, live-live lôn, meunyoe na penyampaian lôn nyang salah, nyoe jeuet neupaparkan bak media, jeuet umpama jih ikheun barang apa keu lôn jeuet. Karena lôn dalam majlis, kadang-kadang lôn ba eunteuk kitab I'anah, kadang-kadang lôn ba kitab Lapan, kadang-kadang lôn ba eunteuk kitab wasiat Rasulullah kepada Saidina Ali, kan? Ya.